yawng hkra hte bai shawng nen ai a lu ai shani rai u ga, ngu na shakram yu law. N ging n jan rai tim, asak hkrung ai Karai a mungga hpe htawn shalai na matu hkawhkang jaw ya ai hpung up sara kaba Wunpawng Bawm Lup hte ndai MIKBC hpung myit su ni, hpung masha ni yawng hkra hte bai grai chyeju masai lam tsun yu law. Dai ni, mungga na ga baw gaw, ngang kang ai makam masham ngu na jaw da ai i. Dai hta ngai chyum daw hku na gaw, lahkawng lata da ai, langai gaw, Daniela laika daw kaba 6, daw kaji 10 kaw na 11, ngut jang, Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 2 rai nga ai, chyum daw hpe shawng nnan hti mayu ai. Daniela laika daw kaba 6, daw kaji 10 kaw na 11 kaw hpa tsun da ai ta nga jang, dai laika hta amying dazik shakap nga ai hpe Daniela chye jang, shi gaw shi a nta de shawng wa sai. Ya, shi a gawk hkuwat chyinghka ni gaw Yerusalem mare de ang nna hpaw nga ai. Shing rai, shi gaw shawoi galaw ai hte maren, lani mi hta masum lang lang, lahput hput di let, akyu hpyi nna, shi a Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga ai. Shing rai, munggyi ni zuphpawng nna, Daniela gaw shi a Karai Kasang man e akyu hpyi ai hte tawngban nga ai hpe mu ma ai. Ngut ai hpang, Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 2. Dai hta kaga, ndai dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu myit ga, myit nnan lu la na hku arawn asam galai nga mu, nga na tsun da ai. Dai ni anhte Chyum laika hpe yu ai shaloi gaw, anhte ndai makam masham lam hte seng na yu la ging ai ni grai law ai i. Rai tim, dai ni hta gaw, ngai gaw ndai Chyum laika hta na Daniela a lam hpe yawng hkra anhte jawm hkam la na matu htawn tsun dan yu ai. Anhte ndai chye hte maren, ndai Daniela laika hpe gaw, lai wa sai Yesu Hkristu re n shangai shi yang i, BC 605 laman hta byin ai mabyin re ngu hpe anhte ndai Christian Protestant theologian ni ma, ndai Jew ni ma hkap la da ai mabyin re. Dai mabyin gaw yu ai shaloi da hpa baw byin ai ta nga jang gaw, dai BC 600 laman hta gaw hpa baw byin ta nga jang, dai Israel ni gaw shanhte mungdan lahkawng hku na ginhka mat sai. Mungdan langai gaw Israel mungdan, langai gaw Juda ngu na ginhka mat ai ten hta, ndai Juda ni gaw Jerusalem gaw shanhte hkawhkam Jehoiakim shi hkawhkam byin taw nga shaloi hpa baw byin ta nga jang gaw, ndai Babylon mungdan kaw na Nebuchadnezzar ngu ai hkawhkam gaw shi hpyen sa gasat ai. Hpyen sa gasat ai shaloi shi gaw hpyen dang ai re ai majaw, Daniela hte ndai Jerusalem kaw na i, ndai Jerusalem temple, nawku htingnu kaw na arung arai ni hte ngut ai hpang, ndai Jerusalem kaw nga ai Yuda shabrang ni kaw na ya mi brang ram n rai ni, mai shangun na, mai jai lang na n rai ni masha ni hpe hpa baw galaw da nga jang, shi gaw shi Babylon mungdan de woi maw wa ai. Woi maw wa ai gaw, Daniela hte shi a manang masum rai nga ai Hanania, Mishela hte Azaria ngu ai dai ni ma lawm ai i. Dai gaw anhte Daniela hpe, Daniela lam hpe yu ai shaloi gaw, anhte Hkristan ni hta na, anhte dai ni na Hkristan ni sharin la hpa gaw grai law mu lu ai. Rai tim, dai hta na ngai dai ni gaw lam masum hpe tsun dan mayu ai. Nambat langai, anhte Daniela kaw na, anhte dai ni na Hkristan ni gaw hpa baw hpe mai sharin la lu ta nga jang gaw, Daniela gaw da, nambat langai ngu na hta hpa baw ta nga jang, akyu hpyi ai lam hta sadi dung ai ngu hpe anhte mu lu ai. Mayat na ngai hti lait ai wa sai Chyum daw hta mung lawm ai i, Daniela gaw lani mi hta Karai Kasang kaw hput di di na shi gaw masum lang kyu hpyi ai ngu hpe mu lu ai. Ya, dai lam hpe yu ai shaloi hpa baw ta nga jang, Daniela gaw shi gaw, dai shaloi shi hpa baw byin ta nga jang, shi Jerusalem mungdan kaw n rai taw sai, chyasam mungdan re ai Babylon de du taw sai. Rai tim, shi gaw Jerusalem kaw shi nga ai shaloi, shi galoi tim galaw taw nga ai arawn alai rai nga ai, kyu hpyi ai lam hpe shi n koi n yen ai galoi tim sadi dung nga let, Karai Kasang kaw hput di di let, kyu hpyi ai hpe yu mu ai shaloi gaw, shi gaw kyu hpyi ai lam hta grai sadi dung ai ngu hpe mu lu ai. Dai ni na anhte kyu hpyi ai lam hpe bai hkaja yu shaloi hta i, ndai anhte ntsa lam hku na tsun ga yang, kyu hpyi ai lam gaw anhte hpan masum nga ngu mai tsun ai. Hpan langai ngu na gaw liturgical ngu tsun ai, ya na zawn anhte nawku hpung hta sa na, Karai Kasang hpe yawng hkra, kamsham ai ni yawng hkra jawm na nawku ai lam. I, dai gaw liturgical ngu, anhte Hkristan ni galaw ra ai, galaw ging ai ngu ai, Myen hku tsun nga jang, wood ngu ga le, i, anhte galaw ging ai lam mabyin, dai hpe gaw liturgical, dai ten hta kyu hpyi ai lam nga ai. Ngut ai hpang, community prayer ngu tsun ai, anhte nta hta dinghku nawku hpawng ai mi rai rai, lam na ndai, anhte ndai Michigan kaw jang Kenwood kaw na ni, Kenwood kaw na ni, yaw, raw zimlum na kyu hpyi ai, arau myit mang hkrum let kyu hpyi ai lam ni nga nga na, dai hpaw lam ni hpe gaw community prayer ngu tsun ai i. Ngut ai hpang, nambat masum ngu na gaw hpa rai ta nga jang, personal prayer ngu ai, Karai Kasang hte anhte langai hkrai communication, Karai Kasang hte matut mahkai galaw na kyu hpyi ai lam nga ai ngu, dai lam masum nga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai hta hpa gaw ahkyak htum re ta nga yang, personal prayer ngu ai, Karai Kasang hte anhte hte matut mahkai ai lam, kyu hpyi ai lam ngu ai, grai ahkyak ai lam re ngu hpe mu lu ai. Masha gaw da, dai personal prayer ngu ai langai hkrai Karai Kasang hte matut mahkai na kyu hpyi ai lam hta sadi dung jang she, mayat tsun ai community i, uhpung uhpawng hte arau kyu jawm hpyi ai, nawku hpung hta e kamsham ai ni yawng pawng na kyu hpyi lam ni hta mung sadi dung na re da, dai personal prayer ngu ai langai hkrai Karai Kasang hte matut mahkai galaw hta pyi sadi n dung jang gaw, mayat na tsun ai community ngu ai, ndai nawku hpung hta, nawku htingnu hta sa na kyu hpyi ai lam hta mung sa dung taw tim, nang gaw kaman lila sha rai na re. Hpa na nga, nang personal prayer ngu ai Karai Kasang hte nang hte matut mahkai ai lam hta pyi nang sadi n dung jang gaw, mayat na lam ni hta gaw nang masha tsun na hkrit na, hpung up wa hta na hkrit na kun i, hpung kaw na masha kaba ni hta na hkrit na, majoi sha sat dung ai lam rai na ra ai da. Dai hta mayat na tsun ai hte maren, personal prayer gaw hpa na ahkyak ai ta nga jang gaw, personal prayer ngu ai gaw, dai nang hte Karai Kasang hte matut mahkai lam re. Lam na anhte manaw manang ni kaw manang nga ai ngu ga, dai manang wa lam grau chye mayu jang, dai manang wa hte nang grau na hku hkau mayu jang gaw, dai manang wa hte nang shani na ga sa shaga yu ra ai. Nang dai manang wa hte sa shani na ga n shaga dingsa sa gaw, nang gaw dai manang wa hpe chye ai ngu ai madang hta sha nang hkring taw na re. Nang shi hte hku hkau ai lam ngu gaw byin wa na n re. Dai zawn sha re, Karai Kasang hpe gaw anhte Chyum laika hta hti yu shaloi mung chye, Karai Kasang gaw anhte a na kaja htum manang rai nga, anhte yak ai ten hta anhte hpe hpaji jaw lu ai wa, anhte hpe myit shinglum ai lam jaw ya lu ai wa re ai ngu anhte chye tim, mayat na tsun ai Karai Kasang hte hku hkau na matu personal prayer ngu n nga jang gaw, anhte gaw Karai Kasang hpe, oh, shi gaw Karai Kasang rai nga ai, ngu chye ai madang hta sha hkring taw na, Karai Kasang hte anhte shani shagu asak hkrung hkawm sa lam hta mung Karai Kasang lawm ai ngu n hkam sha na ra ai. Mayat na ngai tsun ai zawn, shani shagu anhte asak hkrung hkawm sa ai shaloi hta, kyu hpyi ai lam hta sadi dung na, personal lam, prayer hta sadi dung na nga jang, anhte shani shagu asak hkrung hkawm sa ai ten hta mung hpa baw hpe hkam sha lu na ta nga jang, Karai Kasang ngai hte rau lawm nga ai ngu hpe hkam sha na, myit shinglum ai lam hpe lu la na rai nga ai. Mayat na, anhte praise and worship kaw mahkawn ma-ai mahkawn zawn i, nambat langai ngu na mahkawn ma-ai mahkawn zawn, Karai Kasang n lawm jang, anhte asak hkrung ai lam gaw alaga sha re, galaw gun hpai sa lam ni mung awng dang na n re, yak na ra ai. Karai Kasang lawm jang gaw, anhte shani shagu asak hkrung hkawm sa lam hta awng dang ai lam ni hpe mu na, hpa galaw tim awng dang ai hpe anhte du hkam sha na, mayat mahkawn kaw mung lawm maw sai i. Dai zawn sha re, anhte mayat na zawn i, san dat jang gaw, nang hpa baw ta, nang ngai Karai Kasang hpe kamsham ai wa re, Karai Kasang a kasha re nga gaw tsun tim, shani shagu asak hkrung hkawm sa ai lam hta, ga shaga ai lam mung n nga ai, matut mahkai lam mung n nga ai nga jang gaw, nang gaw Karai Kasang hte lani hte lani hpa baw byin wa ta nga, chyasam zawn byin wa na, ngu hpe anhte galoi tim myit dum taw ra ai. Mayat na ngai tsun ai hte maren i, anhte Karai Kasang hpe galoi tim matut mahkai lam nga wa jang, anhte hkum anhte mung hpa baw byin wa ta jang, masha uhpung uhpawng hta sa ai shaloi mung, confidence nga wa ai, tinang hkum tinang kam wa ai, ngai hte Karai Kasang arau lawm nga ai, ngai ndai galaw yang, Karai Kasang ngai hpe, gara hku tsun na, n-gun jaw na ra ai, ngai hte rau lawm na ra ai, ngu myit shim lum ai myit ni hkam sha na, nang shani shagu asak hkrung hkawm sa ai lam hta mung nang confidence ni grau nga wa na rai nga ai, ngu hpe tsun dan yu ai. Ngut ai hpang, anhte hpa baw galaw ra ai ta nga, akyu hpyi ngu gaw, tinang ra ai sha, hpyi ai n rai sha, Karai Kasang anhte hpe hpa baw ra sharawng awng ai ta, shani shagu asak hkrung hkawm sa ai ten hta, Karai Kasang anhte hpe gara hku asak hkrung hkawm sa shangun yu nga a ta, Karai Kasang ra sharawng awng ai lam gaw hpa baw re ai ta, ngu hpe ma anhte hpe chye shangun wa ai da. Ndai personal prayer ngu ai, Karai Kasang hte matut mahkai ai lam law wa magang, anhte a makam masham hpe mung grau na ngang grin shangun wa ai da. Mayat na Daniela hpe yu yu ga, shi gaw kaga mungdan de du mat wa tim shi hta myit kaji garen ai lam shi n nga ai. Karai Kasang shi hte rau lawm ai re ai majaw, shi gaw masha hpawng hta mung lata la ai hkrum ai, hkawhkam wang hta bungli galaw na matu pyi lata la hkrum ai wa re. Dai gaw hpa baw ta nga yang, shi gaw shani shagu asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang hpe kyu hpyi ai lam hta sadi dung nga ai re ai majaw, shi a kyu hpyi ai ga ni gaw shi hpe n-gun byin shangun ai, shi a makam masham hpe grau na ngang grin shangun ai re ai majaw, shi gaw du ai shara shagu hta myi man lu ai wa tai wa ai. Dai zawn sha re, dai ni na anhte Hkristan ni mung, Daniela hpe yu la na, shani shagu asak hkrung hkawm sa ai lam hta, kyu hpyi ai lam hta sadi dung nga ga, anhte dai ni kadai hte hkrum sa na, hpa baw bungli galaw na, gara rung de sa na, hpa baw galaw na, kadai hte hkrum na nga ni kaw na hkawt yawng hkra hte Karai Kasang lata hta ap nawng nna kyu hpyi jang, Karai Kasang gaw anhte hte rau lawm na ra ai. N kaja ai lam de n hkawm ai sha, Karai Kasang ra sharawng awng ai hku sha chye grau grau nna chye na, asak hkrung hkawm sa wa na ra ai. Dai rai majaw, anhte dai ni na Hkristan ni, Daniela kaw na sharin la hpa langai ngu na gaw, akyu hpyi ai kaw sadi dung ai ni tai ra ai. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte hpe mu lu ta nga yang gaw, Daniela gaw Karai Kasang shi hpe sa da ai, tawn da ai shara kaw shi gaw Karai Kasang hpe sha kamhpa let sadi dung nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Mayat na ngai tsun ai hte maren i, ndai Daniela hte shi a manang ni hte kaga ndai Juda masha ni gaw Babulon mungdan de woi maw wa ai hkrum ai. Dai hta e, ndai Daniela hte shi a manang masum hte kaga Juda masha ni gaw hpa baw hpe hkrum lu ta yang, shanhte gaw makam lam hta mi rai rai, shanhte a htunghking lam hta mi rai rai, galai shai na hku i, ndai shanhte a mi na nga ai makam masham lam, htunghking lam hpe malap kau na, shamat kau na hku Nebuhkadneza hkawhkam hte shi a masha ni gaw shakut ai. Dai re ai majaw, hpa baw hpe mu lu ta nga yang, Daniela hte shi a kaga manang ni hpe nambat langai hpa baw galaw ta nga yang, shanhte amying galai kau ya ai. Amying galai kau ya ai. Dai gaw gara hku galai ta nga jang, Daniela hpe gaw Belteshaza ngu na galai kau ya ai. Hanania hpe gaw Shadrak ngu na galai kau ya ai. Mishela hpe gaw Meshak ngu na galai kau ya ai. Azaria hpe gaw Abednego ngu na galai kau ya ai. Dai shanhte hpe galai kau ya ai amying ni yawng hkra hte gaw, dai shanhte ndai ni Babulon mungdan hta shanhte kam nga ai, nawku nga ai, nat hpara ni na amying hte seng ai amying ni hpe yawng hkra hte galai kau ya ai. Ngut ai hpang shanhte ndai Hkade ga hpe mung sharin ya na, Hkade ga sha ga shangun ai. Dai gaw hpa baw hpe ta nga jang, shanhte ndai Hebru ga i, Juda ni shaga nga Hebru ga hpe malap kau na, ndai Hkade ga hpe ha shaga na hku, shanhte na culture ni, shanhte na faith ni yawng hkra hte hpe malap kau hkra ndai Nebuhkadneza hte shi a masha ni gaw shakut ai. Dai hpe anhte mu lu ai. Dai kaw bai yu shaloi, mayat na, shi ndai marai lahkawng ngu na i ndai Abednego na amying a lachyum gaw servant of Nebo ngu na rai nga, Nebo ngu ai nat hpara a na mayam ngu ai lachyum rai nga ai. Ndai Daniela na mying rai nga ai Belteshazzar ngu ai lachyum gaw, Bel protects his life ngu ai. Bel ngu ai nat hpara wa gaw, ndai wa na, ndai wa hpe, ndai wa na asak hpe makawp maga nga ai, ngu lachyum. Tenggang Daniela na amying a lachyum, Hebru mying a lachyum gaw, Daniela ngu ai gaw, God is my judge, Karai Kasang gaw nye a na tara agyi re ai ngu lachyum re, grai hkrak ai lachyum. Dai hpe gaw, mayat tsun ai Nebuchadnezzar ni gaw, shanhte gaw ndai culture ni, ndai shanhte na mungdan a culture ni, shanhte na ndai faith ni yawng hkra dai hpe, ndai ni e bang ya mayu ai, mi na shanhte nga ai makam masham ni hpe shamat kau ya mayu re ai majaw, dai hku shanhte culture hpe changes galaw mayu taw, amying kaw na hkawt galai kau ya hpe anhte mu ai. Ngut ai hpang anhte bai hkaja yu shaloi gaw, ndai Mishela hte Daniela, Ela, Ela ngu ai shanhte hpang jahtum na amying a na, dai suffix i hpang jahtum na amying a na nsen Ela ngu ai gaw, hpa baw hpe refer galaw mayu, shi tsun mayu ta nga jang gaw, Karai Kasang a mying, reng, Karai Kasang a mying law dahkra kaw na, Israel ni shaga ai Karai Kasang mying hta na langai rai nga ai Elohim ngu ai hpe shi gaw refer galaw mayu re. Rai tim, dai ni yawng hkra hte hpe gaw, mayat na ngai tsun ai hte maren, Nebuchadnezzar hte shi a masha ni gaw yawng hkra de galai kau shai kau ya mayu majaw, shanhte gaw amying kaw na hkawt, hpang jahtum, lusha kaw na hkawt pyi, shanhte ndai i ashan ni n-gun rawng shangun mayu, shanhte hku na gaw n-gun rawng ai hkrak ai tsabyi ni, hpa ni hpe ndai Daniela hte shi a manang masum hpe jaw sha na hku galaw ai. Dai hta e Chyum laika hta e hpa baw tsun da ai ta nga jang gaw, Daniela gaw dai awu asin re lusha ni hpe koi yen mayu ai majaw, shi hpe shi namlaw namlap, namsi namsaw hta jaw sha na matu shi tsun ai da. Dai gaw theologian nkau mi i ndai Chyum hpaji ninghkring nkau mi gaw hpa baw bai tsun da ai ta nga jang gaw, Daniela gaw da, shi a mungdan i Jerusalem, ndai Yuda mungdan ya na zawn hten run ai majaw, shi myit hta yawn ai majaw, shi gaw lusha gam let nga mayu ai majaw, shi ndai ni hpe n sha ai, ashan nga ni hpe n sha ai sha, namsi namsaw, namlaw namlap hta sha ai ngu na tsun da ai. Rai tim, lahkawng yan yu yu ga, mayat na zawn awu asin hpe koi mayu na n sha ai mi nga nga, ya na zawn lusha gam na n sha ai re, namlaw namlap hta re, sha ai ga re ngu mi tsun tsun, lahkawng yan gaw Karai Kasang hpe madung tawn ai hpe mu lu ai. Hpa na jang gaw, shanhte ndai Ju masha ni hpe gaw Karai Kasang gaw gara baw shan ni hpe gaw hkum sha ngu na Karai Kasang gaw shanhte hpe tsun da ai ni nga ai. Dai hpe shi gaw hkan sa mayu majaw mai byin ai. Mayat na zawn, lusha gam ai ngu hta mung, dai prat hta anhte Chyum laika kaw bai hti yu shaloi, lusha gam ai, lusha gam ai ngu a hpang e hpa baw lawm wa ai ta nga jang, akyu hpyi ai lam mung lawm wa ai. Lusha gam let akyu hpyi ai, shi a mungdan a matu. Lahkawng yan gaw shi gaw Karai Kasang ra sharawng awng ai hpe sha madung tawn daw ai re hpe mu lu majaw, dai ni na anhte Hkristan ni mung Daniela hpe yu la ging, Karai Kasang gaw shi hpe shi mungdan kaw na kaga chyasam mungdan Karai Kasang hpe n kamsham ai, Karai Kasang hte pyi n htan shai ai i, dai mungdan de du nga timung, Daniela gaw shi pyaw pyaw mai nga ai. Shi dai mungdan na tara ni hpe hkan kau na, mayat na shanhte hkawhkam ni jaw sha ai lusha ni hpe shi pyaw pyaw sha, tsabyi ni lu na mai nga ai. Shi Karai Kasang baw hkying hpyi tim mai, hpa n ra ai. Rai tim, shi dai lam ni hpe n lata ai sha, Karai Kasang hta sha manoi manat na, Karai Kasang kaw kam ai makam hta sha sadi dung nga ai hpe mu lu ai majaw, dai ni na anhte Hkristan ni mung grai nan Daniela kaw na sharin la hpa re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, Kachin Wunpawng sha ni, Karai Kasang sa ai majaw, ndai America mungdan de du wa sai. America mungdan gaw anhte maga mi hku na yu na yang gaw, ndai lagat ntsin hte nga chyu lu ai Hkanan mung ngu mai tsun ai. I, hpa na nga jang, anhte bungli sha shakut na, tara hkan sa na nga jang gaw, nta ni mung mai mari ai, mawdaw ni mung mai mari ai, anhte sha mayu ai mai sha ai, anhte hpun mayu ai, bu hpun palawng ni loi loi hte mai mari la ai. Dai hpe yu jang, anhte tsang na lam hpa n nga ai zawn rai na, Hkanan mung hta du taw ai hte bung ai i, maga mi hku na bai yu jang gaw, n chye nga jang gaw, Sodom hte Gomora hte bung ai American gaw. Hpa na nga lai wa sai shata hkan mung sara mung tsun ai i, ndai American mungdan gaw, gay marriage i, la shada la hkat ai hpe mung hkawhkang jaw da ai, num shada la da ai hpe mung hkawhkang jaw da ai, my body, my choice nga na ngai ra ai hku asak hkrung na kadai ngai a hkum wa up hkang. This is my life, this is America, nga na tinang ra ai hku mai asak hkrung ai mungdan re. Dai hpe yu jang hpa baw hte bung ai ta? Dai hpe gaw ndai kaw na ni gaw hpa baw ta nga, hpa baw hpe shaga ai ta nga jang, gara hku mying shakap kau ai ta nga jang, human rights. Ndai ngai na hkawhkang re, nanhte hpa hkum wa tsun, ngai ra ai hku asak hkrung na. Karai Kasang anhte hpe hpan da ai, masing yin masha hku na hpan da ai gaw, hpa baw hpe galaw na matu ta nga, anhte atsawm sha myit ra ai. Shi hpe kamhpa let nawku na matu hte Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da ai re. Masha hte bung hkra, human hte bung hkra anhte asak hkrung ra ai. Mayat na shanhte tsun taw nga ai, num shada da la ai, la shada da la ai, Karai Kasang man hta n hkring ran ai sha, n se n sa lam hku nga ai gaw, anhte chyum mungga hku na atsawm sha yu a yang, dai gaw dehumanization hte re. Masha hte n bung ai hku na asak hkrung ai hte re. Dai hpe anhte atsawm sha chye hkra ra ai. Human rights kun, dehumanization kun ngu na anhte atsawm sha chye hkra ra ai. Dai ni na anhte Kachin Wunpawng myu sha ni, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai grai tsawm htap ai ndai language aga nga ai, grai tsawm htap ai htunghking ni nga ai. Dai ni hpe anhte gaw makawp maga na matu lit nga ai. Daniela gaw, shi gaw Yuda kaw na Babilon de du nga tim, shi Yuda htunghking hpe naw shi hkan taw nga ai, shi kamsham ai shi Karai Kasang hpe sha shi galoi tim manoi manat na nga taw nga ai. Ya dai ni anhte America hta du ai ngu gaw, anhte ra ai hku asak hkrung na matu n re ai. Shinggyim ga na masha ni hpe myit shapyaw shangun na matu anhte asak hkrung ra ai n re ai. Karai Kasang myit ra ai hku sha anhte asak hkrung ra ai, ngu hpe galoi tim myit dum ra ai. Hpa na nga jang, sumsing mungdan she anhte na matu htani htana nta re. Shing ndai mungkan ga gaw anhte na jahkring jahkra sa shingbyi ai shara sha re. Anhte seng, anhte hte seng ai gaw sumsing mungdan hte re. Dai rai majaw, sumsing mungdan kaw nga ai anhte kawa ra ai hku hpe sha anhte nambat langai hku tawn na sadi dung let asak hkrung ra ai. Dai ni, Karai Kasang a shaman chyeju jaw ai anhte ndai America mungdan kaw du wa sai rai tim, anhte ji woi ji wa ni hpe jaw, Karai Kasang jaw da ai htunghking lailen makam masham ni hpe anhte manoi manat let nga ra ai. Dai ni America pyi du sai nga na, ra ai hku asak hkrung na nya gaw, nang hkai ai zawn, nang bai dan ra na re, lani mi nhtoi hta. Dai hpe anhte galoi tim myit dum ra ai. Makam masham lam hta, Daniela hpe yu na, Karai Kasang hpe sha manoi manat let, shani shagu asak hkrung hkawm sa lam hta kyu hpyi let, Karai Kasang hpe sha manoi manat na nga chye yang gaw, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta dingbai dingna ni hkrum wa tim pyi, dai dingbai dingna ni hpe tawt lai lu na, n-gun atsam Karai Kasang anhte hpe jaw ya na rai nga ai. Hpang jahtum nambat masum ngu hku na gaw, Karai Kasang, Daniela kaw na anhte sharin la hpa langai gaw hpa baw re ta nga jang, Karai Kasang jaw da ai atsam hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shi gaw htoi tu shangun ai wa re. Anhte mayat, Daniela daw kaba 2 hpe hti yu shaloi, dai shaloi ndai Nebuchadnezzar hkawhkam wa gaw hpa baw byin ta nga jang, shi yup mang mang ai. Dai yup mang mang ai shaloi, shi yup mang hpe n tsun nan ai sha, shi mungdan hta nga ai, hpaji rawng ai, i ndai hkinjawng, sorry, hkinjawng de han ndai mangdang je ni hpe i, shaka la na dai chye htai ai, shi na ta maka chye yu ni, dai baw hpaji rawng ai ni yawng hkra dai hpe shi gaw shaka la na, hpa baw galaw shangun da ta, shi na yup mang mang ai lachyum hpe htai shangun ai, ngut yang hpang shi hpa baw tsun ta jang, chye htai ai, lu htai ai nga wa hpe gaw, shi kumhpaw kumhpa hte shagrau na, n chye htai jang gaw, yawng hkra dai hpe sat na nga na tsun ai. Dai shaloi gaw, shi gaw hpa n tsun ai sha, shi yup mang hpe htai shangun ai shaloi hta gaw, shi a yup mang gaw da, dai shaloi shi mungdan na hpaji rawng ai ni gaw hpa baw tsun ai ta nga jang, hkawhkam wa a na amu hpe chye htai ai gaw, ga ntsa hta langai mi pyi n nga ai, ngu na tsun ai. Tsun dan mayu gaw, nang hpa mung n tsun ai wa, dai na, nang hpa yup mang mu ai, na yup mang lachyum gaw, hpa baw re ta ngu tsun na matu gaw, Karai Kasang kaw na lai kadai n, mungkan ga na masha kadai n lu galaw ai ngu hpe tsun dat ai da. Dai shaloi gaw hpa baw byin ai ta, dai hkawhkam wa gaw masin pawt di nna, yawng hkra hte hpe sat na hku. Dai yawng hkra hte hta kadai mung lawm ai ta nga, Daniela hte shi a manaw manang ni mung lawm ai. Hpa na nga, Daniela hte shi manaw manang ni mung, dai hkawhkam wa kaw sha, shanhte gaw dai mi madang tsaw ai shara kaw, shanhte mu gun hpai ra masha re ai majaw, shanhte ma lawm ai. Dai lam hpe gaw Daniela gaw chye mat ai shaloi shi gaw, dai mi na hpaji rawng ai ni hte arau sat hkrum na hkrit ai re ai majaw, shi gaw hpa baw tsun ai ta nga jang, hkawhkam kaw shang na, shi hpe, dai yup mang hpe htai na matu, ahkaw ahkang jaw na matu ngut jang, shi aten ladaw hpe dawdan ya na matu shi gaw sha shang tsun dat ai. Rai tim, shi myit hta gaw shi hpa baw byin, naw byin ta yang, shi a atsam hte hka gaw shi n mai byin ai ngu shi chye ai. Chye re majaw hpa baw byin ta, shi ndai, shi na nta de bai wa na, hput dwi di na, Karai Kasang kaw kyu hpyi ai ngu hpe mu lu ai. Dai hta anhte Daniela daw kaba 2, 20 kaw na 23 kaw hpa baw tsun da ai ta nga jang, rau sha jawm hti yu ga. Shaloi Daniela gaw sumsing lamu na Karai Kasang a chyeju hpe shagrau sha-a let, Karai Kasang a mying ningsang gaw htani htana prat dingsa ang nga u ga law. Shi gaw hpaji byeng-ya hte n-gun atsam hpring nga ai. Shi gaw ahkying aten du hkra ladaw ni hpe galai nga ai. Hkawhkam langai mi hpe shi shayu kau nna, hkawhkam kaga hpe shagrau shatsaw wu ai. Hpaji rawng ai ni hpe hpaji nyan rawng ai ni hpe chye chyang ai chyeju shi jaw ya wu ai. Shi gaw sumhtung ai hte makoi makap da ai lam ni hpe shapraw dan wu ai. Nsin hta rawng marawng hpe shi chye nna, nhtoi gaw shi hte rau shanu nga ai. Nye a ji wa ni a Karai Kasang e, nang ngai hpe hpaji byeng-ya hte n-gun atsam jaw nna, anhte hpyi ai hte maren, ngai hpe ya shapraw dan ndai majaw, ngai chyeju dum nngai, nang hpe shakawn nngai law. Kaja wa, hkawhkam wa hte seng ai lam nang anhte hpe shapraw shadan da mi ai, nga nna tsun ai da. Dai hpe yu shaloi gaw, Daniela gaw shi hpe jaw ai n-gun atsam ni gaw, shi Karai Kasang jaw da ai re hpe shi gaw confess galaw ai, shi gaw Myen hku tsun na jang wung hkan ai. Shi ram na n re ngu hpe, shi gaw Karai Kasang hpe tsun ai zawn, hkawhkam wa man kaw mung shi gaw Karai Kasang shi hpe jaw ai hpaji re ngu na hta shi tsun na, mayat hkawhkam wa na yup mang ni hpe shi htai dan ai. Dai hpe yu shaloi gaw, shi a Karai Kasang hpe chyeju chye shakawn ai, Karai Kasang a ninghtoi hpe chye htoi ya majaw he, dai Nebukadneza wa pyi naw hpa baw tsun wa ta nga jang, nang kamsham ai Karai Kasang gaw kaja jet ai Karai Kasang rai nga ai, hpara ni a Karai rai nga ai, hkawhkam ni a hkawhkam rai nga ai, ngu na pyi tsun wa ai. Dai gaw hpa baw hpe tsun ai ta nga jang gaw, Daniela a makam masham, shi a Karai Kasang a chyeju majaw re ngu na, shi a myit kaw na chye tsun shapraw ai myit masin a majaw, shi a arawn alai hpe yu ai re majaw, hkawhkam wa gaw shi kamsham ai Karai Kasang hpe mu lu ai re. Dai ni, anhte ni yawng hkra hte hta mung, langai hkrai langai hkrai hta Karai Kasang jaw da ai atsam ni nga ai. Dai hpe anhte ndai 1 Korinhtu daw kaba 12, 27, 28 hpe hti yu ai shaloi, ya nanhte gaw Hkristu a hkumhkrang rai nga ai hte, langai hte langai de a daw shan ni rai nga myit dai. Karai Kasang chyawm gaw nkau mi hpe dai hpung hta e langai ngu na hta kasa ni, lahkawng ngu na hta myihtoi ni, masum ngu na hta sara ni, dai hpang e machyi makaw shamai shatsai na chyeju lu ai ni, shingdep shinghtau ai ni, salang bawng mung ni hte ga amyu myu chye tsun ai ni san tawn da mu ai, ngu. Dai Chyum ga hpe hti yu shaloi hta, anhte langai hkrai langai hkrai gaw Karai Kasang jaw da ai shaman chyeju atsam ngu ai nga ai. Nkau mi gaw mayat na tsun ai hte maren, hpung sara tai wa na matu atsam hpe Karai Kasang jaw da ai. Nkau mi gaw kyu hpyi ya shaloi masha hpe shamai shatsai ya lu ai n-gun atsam ni hpe Karai Kasang jaw da ai. Nkau mi hpe gaw Sunday school sarama tai na matu, nkau mi hpe gaw tsi sarama, nkau mi hpe gaw ndai nawku hpung hta e ndai madum sumpyi ni dum na Karai Kasang hpe shakawn na matu, Karai Kasang gaw langai hkrai hta atsam amyu myu jaw da chyalu re. Rai tim, dai hpe gaw anhte hpa baw galaw ra ai ta nga jang, Karai Kasang a hpung shingkang htoi du na matu sha anhte jai lang ra ai. Anhte a arawng aya na matu jai lang ya n re. Karai Kasang hpe, Karai Kasang a hpung shingkang htoi du na matu jai lang ai shaloi hta, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai hta grau grau na, ndai atsam ni hta grau na ningtawn ai wa byin tai wa na matu, shaman chyeju jaw na re. Dai ni anhte asak hkrung hkawm sa ai shaloi mungkan ga hta e masha hpan amyu myu mu lu ai. Nkau mi gaw grai ningtawn ai, Karai Kasang jaw da ai shanhte atsam ni gaw masha ni hta laklai ai atsam hpe shanhte gaw lu la da ai. Rai tim, shanhte gaw tinang makau grup yin hta nga ai masha ni a matu n jai lang ai, nawku hpung a matu n jai lang ai, Karai Kasang a hpung shingkang htoi tu na matu n jai lang ai shaloi, hpang jahtum hta hpa baw byin wa dang a, dai masha gaw hten bya ai maga de sa wa ai. Dai rai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu kashu kasha ni, anhte langai hkrai hta Karai Kasang jaw da ai atsam hpaji ni hpe Karai Kasang a hpung shingkang htoi tu na matu jai lang ga, Daniela zawn Karai Kasang a hpung shingkang hpe htoi tu ai hku na jai lang jang, anhte n hpyi tim Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju ni galoi tim jaw na rai nga ai. Rai tim, mayat na tsun ai hte maren, akyu hpyi ai hta mi rai rai, Karai Kasang magam bungli hta shang lawm mi hta mi rai rai, shaman chyeju lu na matu, shaman chyeju lu na matu ngu ai, dai hpe madung tawn ai n re sha, Karai Kasang hpe tsawra ai myit, Karai Kasang hpe kamhpa ai myit hte ap nawm jang, akyu hpyi jang, grau na kaja ai, grau na htap htuk ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai rai majaw, dai ni na anhte tsawra ai nu wa hpung sha ni yawng hkra hte mung, Daniela a aprat hpe yu la na, asak hkrung ai asak prat hpe yu la na, kyu hpyi ai hte a sadi dung ai ni tai nga u ga, Karai Kasang hpe sha ngang ngang grin grin rai kamhpa chye ai, kaga mungkan aya ni hpe kamhpa ai, agaw ai n rai sha, Karai Kasang hta sha manoi manat matut manoi nga na, kamhpa chye ni byin tai wa u ga, Karai Kasang jaw da ai n-gun atsam hpaji ni hte Karai a hpung shingkang hpe htoi tu shangun ai ni langai hkrai byin tai wa lu na matu shakut ga, ngu na loi mi sha n-gun jaw mayu law, yawng hkra hte Karai Kasang shaman ya u ga. Anhte hpe ngang kang ai makam masham ngu ai ga baw hte, Karai mungga hpe htawn shalai mat wa ai Sara Hpai Ladoi Din hpe grai chyeju kaba sai hku re, grau na, Karai Kasang grau na shaman ya u ga, Karai